Magrosaryo ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ding misteryos a kekatamu pung pigunaman ngeni, ila ring misteryos ning ligaya. Ing mumunang misteryo, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Vicente. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo na ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Vicente. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo na ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Vicente. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo na ning ligaya, ing pamiyuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno. Iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Vicente. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo na ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna na ning banua't yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Vicente. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumung mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Ngam na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti king yatu, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat a atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristo a Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli na ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristo a Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, Mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawiling aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kami kakabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mungan, kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Cyrus Sabri Joel Rasul, a manuknangan Dasmariñas, Cavite, at Miss Medji Christy Anthony, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal keng February 18, 2023, a maganap keti king Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Emil Co, a manuknangan Magliman, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Mikey Jerlyn Mutuk, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal keng February 4, 2023, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Mr. Justin Marie Angelo Malate, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Maria Edreline Heron, a manuknangan Mabalacat, Pampanga, makasadyang kasal keng February 19, 2023, a maganap king San Agustin Parish, San Agustin, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Lenin Mark Santos, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Camille Pamintuan, a manuknangan Sabanilla, Mexico, Pampanga, makasadyang kasal keng March 5, 2023, a maganap king Santo Domingo Parish, Santo Domingo, Mexico, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ring Barangay San Vicente. Mr. and Mrs. Plaridel Liangco, Mr. and Mrs. Brian Joseph Feliciano, Mr. and Mrs. Herbert Ampanya, Mr. and Mrs. Homer Liangco, Mr. and Mrs. Renato Esteban, Mr. and Mrs. Jesus Mercado, Mr. and Mrs. Emerito Yambao, Mr. and Mrs. Joel David, Mr. and Mrs. Rodel Celso, Mr. and Mrs. Abelardo Wahe, Mr. and Mrs. Jose de Macali, Mr. and Mrs. Arturo Santos Sr., Mr. and Mrs. Joseph Reyes, Mr. and Mrs. Romel Galura, Mr. and Mrs. Rene and Anita Palo, Mr. and Mrs. Philip Malate, Mr. and Mrs. Henry Morales, Mr. and Mrs. Roger Cochon, Mr. and Mrs. Jonathan Matic, Mr. and Mrs. Joel and Jennifer Serrano, Mr. and Mrs. Albert Sikat, Mr. and Mrs. Royce Mendoza, Mr. and Mrs. Antonio Manansala, Mr. and Mrs. Nestor Escoto, Mr. and Mrs. Jose de Macali, Mr. and Mrs. Roy Miranda, Mr. and Mrs. Raquel Sanchez, Mr. and Mrs. Lourdes Tapnio, kambe da pu ring karelang pamilya, Alice Samia, Antonina Malate, Gloria Flores, Eva Manes, Amelia Quiros, Nenita Singyan, Antonita Mendoza, Telma Nunga, Cecil Balan, Cathy Yambao, Victoria Matic, Belia Gueco, Ana Marie Quizon, Mr. and Mrs. Edward Celso, Miss Mirna Matic, Alfredo Manalo, Almario Liangco, Nomerito Sanchez, Angelo Garampil, Lucy Mamukud, Harold Mamukud, Rosita Liangco, Rosana Torres, Paula Buot, Rosana Y. Torres, Baraceros family, Teodora Nuki, Fortunata Sikat, Teresita Puno, Lea Puno, Maxima Santos, kambe da pu ring karelang pamilya, Romeo Galura, Maria Macalino, Gloria Matic, Ronnie Pineda, Marcelina Espinosa, Manny Gonzales, Marlon Gonzales, Marwin Gonzales, Maxel Gonzales, Marvin Gonzales, Mark Gonzales, Marieta Gonzales, Chat Miranda, Ruping Yalung, Edna Matic, Francisca Valdez, Dedi Deyang, Enrico Santiago, Jerry De Leon, Lucila Macaspac, Mary Joy, aguman kayanakan ning San Vicente, Renato Mamukud, kambe da pu ring karelang pamilya. Anti mu rin para king safe travel nang Miria Pintor. Kapasalamatan mu rin pu para kari Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Rodolfo de Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Patdu Webb, Mrs. Corazon Nicdao, Remigio Soto, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Eduardo and Frida Gomez, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mimay De Jesus, Sharon Butchu, Mr. and Mrs. Angel Cunan, Perla Cabrera, kambe da pu ring karelang pamilya. Anti mu rin para king makapasubaling kayadwanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Miss Ria Cruz, Mamerto and Sinya Dizon, Romalind and Rachel Gomez, Delita Basilio, Mr. and Mrs. Aldrin Cunan, Christian Joshua Sibug, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan para king aldo dang kebaitan di Teresita Liangco, Paul Mendoza, Bong Borlat, Vicente Miranda, Belia Banawa, Mark Vincent Dimabuyo. Para king safe travel nang Annalisa Villapando and family. Para king complete healing nang Connie Pagku, successful operation nang Ria Dimalanta. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung miyangu na bie, lalung-lalu na para king death anniversary nang Rosalinda Asuncion, para king 9 days nang Artemio, para king kaladua da di Arnel, Ray, Pablo, Virginia, Roberto, Vicente, Sebastian, Maria, Angelina, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Tatang Mau, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Jose, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Joseph, Raymundo, Lourdes, Romeo, Eusebio, Florencio, Edwin, Janet, Emerito, Arsenio, Carlos Miguel, Archie Manuel, Rene, Carlito, Eugenia, Elita, Esyong, Felicidad, Victorino, Jose, Federico, Emerenciana, Brigida, Amado, Gregorio, Gilbert, Rosemary, Nestor, Maria Paz, Pedro, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Ing pamipuk king Banal a Kasulatan. Ing ritu ning pamipuk ampon pamamuge king Banal a Kasulatan, makapalub neng miyuman king kaugalian ning banal a kapulungan. Karing balang konseho ampong pamipulung ning banal a kapulungan, pane yang magumpisa kaniting ritual. King Kaduang Konsilyo Vatikano o Vatican II, kilub ning aldo-aldo dang pamipulung, uumpisan yang pane iti king pamipuk king Banal a Kasulatan. Iti gagawan ya ban ipaganaka karing obispung tatagun ing atyu ya kabusalan da ing Ginung Jesucristo, kapamilatan ding keyang banal a amanu, at ban maging tune talapasyag ning Ginu, sukat mung makiramdam la pamu karing keyang amanu. Ing Ginu tamung Jesucristo, kayabe taya kapamilatan ding amanu ning Banal a Kasulatan at karing sakramento. Inya sat, makanyan namu ing kagalangan tamu king Banal a Kasulatan, a magkalub sikanan ampon kabaldugan king pamibie-bie tamu anting Kristiano. Ing Biblia, ya ing sibul ning inspirasyun ampon patnube king kekatamung bie. Ing pamipuk king Biblia, metung yang pamipasyag king pamangilala tamu king ulaga ning Banal a Kasulatan king bie tamu. At potang pane tayang pagumpisan king amanu ning Ginu ding aldo-aldo tamung obra ampong gagawan, magsilbi ya iting imbitasyun king Ginu, ing abayanan na katamu. Ngeni pu, king mitmung kapanyamban ampon panalangin, talakad tamu at saksian taya ing pamipuk king Banal a Kasulatan. Mananu na sanang ing amanu ning Dios, a painturu king dalan, katutuan at bie, mikintal la at lumablab karing pusu tamu manggaman kapilan. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tamung magmasusi kaniting banal a Eukaristia, kaniting katlu nang Domingo ning karaniwan a panaun. At iti telaga ne ning Santo Papa anting Sunday of the Word of God. Ining Domingo nga iti makatalaga ya para king amanu na ning Apung Ginu. At abayan tala ring kaparokya tamu king San Vicente, king kafiesta na namang San Vicente Diakono, king sana pagkalub na ing pamanantabe at pamanganlung karela, at kekatamu ngan, ban itugtug na pa ing labis-labis nang grasya ning Ginu, king kapamilatan na ning santong patulunan tamu i San Vicente Diakono. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, ing lugud a yaluk mu parating mimigit king maragul nang diling panenayan ning makatau ming kapagnasan, uling maigit kang maula kesa king makataung pusu. Pamahalan me ing balang pamisip, ing balang malasakit mi king bie, ban ding kekaming kakulangan at kainan, e ra apampanan ing panlalawe mi king kekang ligaya. O idayu ra kami king kapayapan a pengaku mu. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasa ibat king libru nang Isaias. Kanitang misan a panaun, mengapakarine la ring tribu nang Zebulon at Neftali. Dapot migdala yang dangalan ing daratang a panaun para karela, manibat king Mediterraneo, papunta king dane aslagan, karing lugal a atyu lipat na ning Jordan, at pati na king Galilea mismu a panuknangan da ring dayuan. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king kakarinan a madalumdum, dapot ngeni ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing pigkalub mu karela, O Ginu, meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela, antimo ing tula ra ding tau neng titipunan da ing pibandian a yasamsam da. Uling ing paud king batal da kekayang leko, at pati na ing tambayuk king karelang pago. Ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalipusta, at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian, kanitang milabas a panaun. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ninu mo ing kakung pitakutan? King panganib ing Ginu ingatan na ku, ninu mo ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Metung mung bage ing aduan ku king Ginu at metung mu ing kanakung kapagnasan. King templo na sa karin ku manuknangan, king kapilan pa man ban kakung tangalan ing keyang kayapan at kamtan keyang kausukan. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Iti ya ing panwala ku, takman ku ing kayapan ning Ginu keting labuad da ring tau. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu, at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat ning apostol San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, ausan da ko kapanamdaman king lagyu ning Ginu tang Jesucristo. Mikakasundu kayu, ikayung sabla, king kekayung pisasabian, ban e mika pamisagsagan kekayu. Misasametung kayu king pamisip at parasan. Kapatad, abalitan ku king kapamilatan da ring mapilan nang tawan Cloe, king mipapate kayu kanu. Ing buri kung sabian ya iti, ing metung kekayu sasabian na, "Aku kang Pablo ku." Ngana naman ning metung, "Aku kang Apolos ku." Ngana naman ning aliwa, "Aku kang Pedro ku." Ngana pa ning metung, "Aku kang Kristo ku." Mengaperake ne wari i Kristo? I Pablo ya wari ing mipaku king krus king uli yu? Mebinyag kayu wari king lagyu nang Pablo? E na ku tinubud Kristo ban maminyag, nune ban ipanaral ke ing mayap a balita, at ipanaral ke e king pamagsalitang manalumpakan king kabiasnan tau, ban ing kamatayan nang Kristo king krus e mipayalan kabaldugan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Jesus, penaral ne ing mayap a balita tungkul king pamag-ari ning Dios. Pepakayapan na la naman ding tau king miyayalwa rang sakit at kapanandaman. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginu. Kabud abalita nang Jesus king i Juan, sinukul de, meko yang papunta Galilea. E ya menatili Nazaret nune minta ya't menuknangan Capernaum. Ing Capernaum metung yang balen king bebe ning dagat-dagatan ning Genezaret, king teritoryu nang Zabulon at Neftali, ban matupad itang ula ning propeta Isaias. Labuad nang Zebulon, labuad nang Neftali, banda king dayat malat kangatba ning Jordan, Galilea da ring pagano. Ing balen a makalugmuk king karalumduman, manakit yang maragul a sala. Karing atyu king lilung ning kamatayan, ing metung a sulu sunlag ya. Manibat na kanita, megumpisa yang menaral i Jesus. Anti kanini ing sasabian na, "Sisian yu la't painggulutan ding kekayung kasalanan. Uling ing pamagari ning Dios malapit ne kekayu." King pamaglakad nang Jesus king bebe ning dagat-dagatan ning Galilea, ikit na la ring mikapatad a magliligo, i Simon a meyaus Pedro, at i Andres a kapatad na. Mebabaldug lang lambat king dagat. Ngana karela, "Tara, tuki kayu kanaku, at gawan da kayung magliligo karing tau." Kanita mu rin likwan da la ring karelang lambat at tinuki la keya. Sinulung na pa ing keyang pamaglakad at ikit na la ring adua pang mikapatad a anak nang Zebedeo, i Santiago at i Juan. Atilu king karelang bangka, kayabe re i tata ra. Sasadya ra la ring karelang lambat. Inaus da la naman deti. Kanita mu rin likwan de ing bangka at i tata ra, at tinuki la kang Jesus. Leganasan neng pintalan Jesus ing mabilug a Galilea. Tinuru ya karing karelang sinagoga at penaral na ing mayap a balita tungkul king pamag-ari ning Dios. Pepakayap na la naman ding tau king miyayaliwa rang sakit at kapanamdaman. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu, Among. Masakit pu kanu ing magumpisa. Tutu ita? Wa pin naman ne pu. Anya pung mapilan pang Domingo, pakakabit pa ngan pu ing Christmas decor keni king pisamban. Nang abe ku no rening keng magligpit. Diyos ko, nukarin ta magumpisa, ngaku. Karakal na ning kekatang liligpit. Pero mekabus, meyari pu, megumpisa keng kilwal, angga na pu keni kilub. Karanasan da naman pu reng ima ini, potang mitambak ing obra keng bale. Nanung unahan ku? Ing pipian, ing luto, ing linis, ngata mu. At nakasakit ne pu. Makanyan mu naman kareng estudyante, pota pung neng kai, mitambak la reng assignments ampo reng projects. Nanung umpisan ku, nga mu. Mepagawa na kang thesis ning professor mu, kaya pagawa na kang term paper halimbawa. Atyu no keng arapan mu reng resources, kumpleto na la. O, nukarin ku magumpisa, nga mu. Ngeni pu, we are celebrating the Sunday of the Word of God. Misan pu atin sinabi kaku, "Among, bisa kung mamasang Biblia." "E di mamasa ka," ngaku. "Nukarin ku pu magumpisa? Kakapal na pa mu, karakal na," ngana. Kaluguran kung kapatad, ngara pin deng makatua, nung lalawen mi ya mu, talagang e magumpisa yan. Kailangan sulungnan me, ngara. Mengari mu bisa kang mandilu, umpisan me keng mumunang tugtug, ngana. Itang kasebian keng English, e ke makaing master. Itang makabang lakaran, magumpisa ya king metung a takbang, ngana. Kaluguran kung kapatad, sasabian ke kekayu ini uling ing Ginu, umpisa ne ing keyang kasuyuan ngeni. Yari na pu ing egana-gana, ne pu. Yari na ing keyang pangabait, angga na ketang deng bisita na, memaglako na la, ngeni, he has to start. Pero magumpisa ka kaybat ating aberya. Masakit na pin sa ing magumpisa, potang kay kanita, kabang magumpisa ka, mikayaberya pa. Kalupa na pu ning Ginu kening ebanghelyu, kabang magumpisa ya, aro, sinukul de i Juan a talapaminyag, ing menaral king keyang panyatang, ing menaral at sidya ning dalanan na ning Ginu mismu king keyang pamipasyag king mayap a balita. Nanu ing buri nang sabian? Nung i Juan sinukul de, kay manaral ko. O di aku ing tutuke, ne pu. Kasakit na, ume ka pang magumpisa, atin nang aberya. Napun pu, magmisa ku naman kening metung kareng baryu tamu, Summerfields, ne pu. Kinending-kending la naman pu rening kekatamung katikista, uling ikabit taya itang amanu na ning Apung Ginu. Na pung kasalese, mekapag-entrada kami. I-enthrone ku ne ing banal a sulatan. Kaybat anyang magumpisa ku, E pu bisa ing mic. E bisa payandar. 5 minutes na ne pung kakalikutan ketang gulut, e pa pu bisa, ne pu. Aku ke sarili ku, o magumpisa ing misa e. Medyu gagalas ku pa naman pu a batal. Makananu ku kanini, ngaku. Pero e palyaring e ke umpisan. Uling manenaya ne man ing baryu Bulaon, ya naman ing tutuking pagmisa ku. Kapatad, e me pwedeng e umpisan, kailangan meng umpisan. O ini pu ing depatan na ning Ginu keng ebanghelyu ngeni. Bista man ating aberya, bista man masakit yang umpisan, silungnan ne. Sulungnan me at maumpisa ya. King pamagumpisa na penaral ne ing kapanisyan king kasalanan. Ing keyang pamanaral, balamu mu pamisundu ketang pamanaral nang Juan. Pero e mu pamisundu nune pamiganap ketang pamanaral nang Juan. Nanu waring penaral nang Juan? Sisyan yu la't painggulutan ding kekayung kasalanan. Ya naman ing kukulisak ning Ginu, sisyan yu la't painggulutan ding kekayung kasalanan. Pero e meyari karin. Uling malapit ne ing pamagari ning Dios kekayu. That makes a big difference. Kasi pu nung lawen mi itang kang Juan, sisyan yu la't painggulutan ding kekayung kasalanan, nung ali, miparusan kayu. Nung ali, datang na ing sumpa kekayu. Nung ali, marunut kayu, ngana. Pero ing Ginu, He made it perfect, ngana. Ginanap na itang kayang pamanaral. Nanu ing sinabi na? Itang big difference ngaku kekayu, uling malapit neng magari ing Dios kekayu. Makananu ing pamagari ning Dios? Ngana ning Ginung Jesus, mengari yang Ibpa. Ibpa a mapamakalulu, na e na ka parusan, nune patawaran na ka kareng kasalanan mu. Ibpa a malingap keka, a e na ka paburen kapilan man. O ini ing pamialiwa na ning kang Jesus at ning kang Juan. Ing kang Jesus iganap na itang pamanaral nang Juan. Kaluguran kung kapatad, inumpisa na ing metung a ordinaryu mung bage, ne pu. O, santing sana nung umpisan me para king metung a espesyal a bage. Nya ngaku kekayu, anyang manyamasdan tamung Christmas decors, maliswas tangan. Pero umpisan me para magbalik ka ketang ordinaryu, ay, makatamad ya na naman, nga tamu. Pero ali, lawen ye ing Ginu, megumpisa ya, pero in a very special way. Nanu ing gewa na? Pepakayap na la deng masakit, deng miyayaliwang ating kapanamdaman, uling buri nang iganap pasibayu ing bie karela. Nya nung apansinan yu pu, mibalik tana keng ordinaryu, ala nang gayak, o. Nung e na mu piyestang San Vicente ngeni, ala mang bulaklak. Nung e na mu pu ning Word of God, ala yu pu itang altar keta. Pansinan ye pu ing altar, makatanaman tana mu. E uling ala tanang panyaling bulaklak, nune uling talagang ordinary time tana. Ikayu pu, mimagbalik tana kareng ordinaryu tamung gagawan, ne pu. Ala na itang manganalu, reng balikbayan, memanuli na la karing karelang bansang pibatan. And we have to face the ordinariness of life. Magbalik tana naman, umpisan tana naman ing ordinaryung bie. Ing paring mataba, e ne pu gigintu susulut ngeni. Ala na pu itang kinang-kinang, ne pu. Ala na itang silver, migbalik tana ketang ordinaryu namu. Pero namu rin ang sabian, migbalik ta ketang ordinaryu, e bang kanita, ya na naman. Aliwa itang bang kanita, ilabas tamu mu, nga tamu. Aliwa itang, ay, kalupa na ning sadia. Ali. Nune, kalupa na ning Ginu, anyang inumpisa nang magbalik ya king keyang ordinaryung gagawan, he made it very special, especially for other people. Karetang aliwang tau nga kaktabnu na, that they see the newness of the experience of God. Ikit da itang bayung karanasan king pamipasyag na ning Apung Ginu king bie ra. O ining hamun na ning Ginu king balang metung kekatamu. Yes, magbalik tana naman kareng ordinaryu tamung gagawan. Pero in the ordinariness of life, potang migsadya meng pamangan ing anak mu, piglinis mu la ring kekang familia, akit mu itang tula at saya karin uling akakit mu masalese la kabilyan deng familia mu. Potang megobra ka, mebalik ka keng pamanuru, mebalik ka keng opisina, and then you make a difference out of the ordinariness of it, akit mu pu that it becomes special karela. Magbalik tana naman, ita-ita mu na naman keng pisamban. Ali, akit tamu pu na lakwas daragul ing kasalpantayanan tamu. Akit tamu sana na ining gagawan tang ordinaryu, lakwas lalalam ing ugnayan tamu, ing relasyun tamu keng Apung Ginu. Kanita ya pu making ing ordinaryu, it becomes extraordinary. And so it becomes special. Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta king Dios a magnasang akilala ne ing balang metung. Anya ngatangan pung manalangin, Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Ban ding sablang tau maging alagad nong Jesus a Ginu tamu, ban mikakamalayan la ing Dios kayabe re angga king kapupusan ning panaun. Manalangin ta king Ginu. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Ban maging sapat kekatamu ing tunggan da katamung anti ing Ginu, mibie-bie at mate kalupa na. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Ban tanggapan tamung ibat king Ginu ing tetagan misakwil king sablang mung kailangan, ban atukian taya king dalan ning ganap a bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Ban ding alagad nang Jesus magtamasa la king saup at inspirasyun ning metung at metung at akilala ing e la magdili-dili, potang magobra la para king panyulung ning kayarian. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Ban ayatad tamu ing kapayapan king balang metung at ban akilala ring tau king ing Dios lugud ya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu at iuli na sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangung bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, atyu ke keni, tuburan mu kami. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, pagkapilitan ming parehung masigasig manalangin para karing kekasalang mi't kakaluguran. Mananu na sanang ikami at ing kabilugan mung Iglesia, maging sabla-sabla ya karing e gana-gana, ban akilala ra ka kang Kristo Jesus a Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekeng ain, ipaintulut mung papagbanalan da kami at pagdalang kaligtasan. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pa uli ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita, ing kaluguran mung Anak, meging tau yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Misuge sana ing siwala mi king karela king matagumpe rang dalit ning kapurian, nya ngami ngan manalangin. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua neng tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kekami yang gaganakan pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen. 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 Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, lalung-lalu na ing mangauring, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu, tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos, lalu na i San Vicente Diakono, a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Maus ta pu king malugud at mapamakalulu tang Ibpa king panalangin tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad mi atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios, lubus mayupaya, Ibpa, mananu na sanang ing bayung bie pigkalub mu kekami pasulungan ing lugud mi at papanatilian na kami king tula ning kayarian mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saglit. Kalupa na pu ning abanggit ku, ining bulan a ini, month of January, kasi January 1, New Year, first Sunday ne, nya minove ta la pu reng second collections. Anya ini pu, the fourth Sunday na ngeni will serve as the third Sunday second collection para pu keng diocese. O reni pu ring kekatamung beneficiaries for this month. Pro Negritis, Episcopal Collection 100%, Sancta Infantia, Episcopal Collection 100% mu naman. Atin pa pung mapilan a announcement tungkul keng Bible Week, ampo pa pung kaybat na nita pakiramdaman taya ing financial statement na ning December. Makatagulaling ya ing January bilang National Bible Month at ing January 22 bilang Sunday of the Word of God. Ing January 23 anggang 29, yapin ing National Bible Week. Ing January 29, apin mu naman ing National Bible Sunday at ing January 30, National Bible Day keti Pilipinas. Anting kapagmasusyan kareng mebanggit, malugud da kayu pung agkatan tumagun at makisanmetung karing kekatamung aktibidades. January 24, Martes, 5:30 na ning gatpanapun, parish-wide Lectio Divina keti king parokya. January 25, Miyerkules, Youth BFAS at Bibliodrama karin king bisitas na ning San Antonio de Padua, Barangay Bulaon. January 29, Sunday, alas 4 na ning gatpanapun, Bible Character Parade. Dakal pung salamat. Statement of income and expenses for the period ending December 31, 2022. Income derived from mass collections, 501,804 pesos. Mass intentions, 85,950 pesos. Baptism, 99,100 pesos. Wedding, 10,000 pesos. Canonical documents, 5,200 pesos. Office donations, 3,320 pesos. Online donations, 19,222 pesos. So the gross income for the month of December 2022 is 724,596 pesos. Operation and parish rectory related expenses, operational expenses, salaries of personnel, 83,000, stipends, 65,000, fuel and transportation, 5,000, communication allowance, 3,000. Subtotal po is 156,000 pesos. Parish rectory related expenses, meals and subsistence, 18,236 pesos. Utilities, 39,164 pesos and 14 centavos. Office supplies, 500 pesos. Miscellaneous service costs, 2,000 pesos. Subtotal po is 59,900 pesos and 14 centavos. So the total operation and parish rectory related expenses is 215,900 pesos and 14 centavos. I-less tala pu ketang gross income for the month of December, so the excess from income over expenses is 508,695 pesos and 86 centavos. Distribution pu, 50% will be the share for parish fund, another 50% share for parish priest discretionary fund, 254,347 pesos and 93 centavos. Ngeni pu munta tamu karing parish funds. Funds available as of November 30, 2022 is 187,269 pesos and 17 centavos. Expenses pu, church expenditures, 22,897 pesos. RQS or further studies, 10,675 pesos. Church expenses, 42,968 pesos. Flower decoration, 16,000 pesos. Screen and tarpaulins, 31,355 pesos. Incentives, 13,500 pesos. SSS contribution, 2,340 pesos. Vicariate Christmas party expenses, 9,000 pesos. Dinner for a Cause tickets, MGCS, 3,000 pesos. Sound system, 25,000 pesos. Office supplies, 345 pesos. Representation, 6,181 pesos. So the total expenses pu is 183,261 pesos. I-less tala pu ketang funds available as of November 30, 2022. So ing fund balance tamu pu is 4,008 pesos and 17 centavos. I-add tala pu detang 50% share for parish funds, at 254,347 pesos and 93 centavos. So the total funds available as of December 31, 2022 is 258,356 pesos and 10 centavos. Pasibayu pu, dakal pung dakal a salamat king babie yung suporta king kekatamung parokya. Ala ko pung kutang. Ala na naman kanyan e. Pansinan ye pu itang salaries, ngana pung Koyang Kelvin nandin, minukyat yang 83,000. Bakit? Kasi pu kayabe no karin detang 13th month pay da reng kekatang empleyado, at aku pu disnan ku keti king parokya ngeni atin ya pang 14th month pay para kareng kekatamu pung empleyado keti, at pati pa itang Christmas bonus, ne pu. Anya, deta pung sound system ngana nukarin ya ita. Yapin pu ita sound system megamit anyang magmisa tamu karin king kilwal. Church expenditures, nanu la ngan pu reta, pota pu mangapakutang kayu. Kayabe no pu retang Christmas decors a penasima tamu, although dakal ta na pu Christmas decors. O reta pu reng pigastusan, pero maragul pung maragul a kapasalamatan ing payabut mi king suporta, king pamanantabe, at king kekayung lugud king parokya na ning Mayap a Pastul. Kekayu ngan pu, dakal a dakal a salamat. Thank you pu. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kayabe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.